Sub Center along doctor ka Karbi Anglong arat aphan nelitum, Karbi Anglong arlo kechari atum aphan nelitum kapachini kangtung abang ke lahenlo je, kachiningri kangtung abang ke lahenlo. Pini dak nelitum Diring angkang along, Karbi Anglong pen nangkanghon ajok, sorkar pen nangkanghon ajok labangso sub center mate si kechelang avarsai ahem nangkimlo, nangkim pen penang an aningkan lasonsi damlo. Tame penang abang lason non nelitum asapso kasiksak abang langlo. Non apor dak nelitum along kedo nangji doctor mate si kelang ahemphu alangli kopi pen koson pen ne aning ke-oilo ne mate koson lo ne dak nelitum along pen katjuilo. Lasi labangso kekatjui ajok non nelitum rat atum kesung abang lahenlo. Athe non barla apor keso lapen prekjam prekjam avur keso lason do. Lasi labangso keso nelitum tongsekot pen nelitum konane akehelo hospital la mate akehelo nelitum kecheponji aphan avarsai ave. Lasi jasemet ladak dovai imu mate biji ehong selen ebong lason ke-enji aphan dak ahubida dolo. Laso hubida pen joi kejoi van aphan pini nelitum abang ke kasiksak lalo. Lasi prapjin pen nelitum ladak Karbi Anglong kachari bom non KAAC Autonomous Council abitung atum aphan lapen anpar tame EM mate las kopilo, medical EM akehai Surjya Rongphar aphan tame alangliphan tame chiningrilo. Prapjin pen non kedamtang a-doctor mat le pachevangji lapen akaprek a-doctor le pavangji pu tame nelitum prapjin pen akenangsot lo ladak doctor abang ke. Athe nelitum ladak doctor jongsi ave pute akaprek kelangji aphan abang ke a-chance ave mate avarsai ave. Apotsi la prapjin pen labangso doctor nangkahumriji aphan abang ke nelitum rat hoi pen chiningrilo. Lahenlo pini nelitum rat pen kachiningri pon alamthe abang ke. Nijang Karbi Anglong Labangso alam aputhak non hejong ilitum gaonbura Rongpheti area gaonbura Hemari Ronghang pen alanglitum ningje sitame neli sitame labangso rong pensi kedo lapen labangso pu pensi bisi ilitum methang hem rit ta pusi kedo lapu. Tovar ajoine abangke nelitum chelang namelo pute chijinso meme. Athe pi apot ma pulote keduk kelak arat pusi non amat ke nelitum inglongsi dobom sitame labangso atovar keheno pen ajok nelitum heme jangre lapen ke rong don mekar sitame heme jangre aphan sitame nelitum palom ponpe pinsi tangka poisa chirungsi paningkanvang ta nelitum keklem kepachun ponbomji. Athe pima labangso tovar langdamlo pute aphrang phrang ke kengpho don don an inghan dopik, lekbo non nanglitum ta theklong pu tahailo, lapen nelitum keklem ajo nanglitum ta theklong tahaipo. Lasi labangso atovar aputhak kachinghon mane methang arong arup chingthur nangji pu pensi nelitum ningkan isi pen kaike apor tame klembom. Lapen ke nelitum non amat abangke bang along pen akerap NEC nelitum pini abangke klemlo. Lahenlo nelitum kaningje ke rat aphan rong aphan pachini kangtung pulo, bonta me nanglitum nangkarju pen nangthak dolam the lahenlo. Mane media person aphan aphrangsi kardom pilo. Nelitum laso avarsai kelong apot. Lasi ahokpet alam lo la nelitum ladak Rongteke ahavar nelitum Rongphli arat do. La Rongphli arat lake penang ningkan de lake klem lapu kali. Nelitum hako penta ningkan asek ningkan ajang la nelitum tovar pan tovar kesoi pu ta ho. Karbi atum atengsi nelitum nangpudak kroi. Si ningkan isi angbong pen nelitum batai hini klem iklo. Labang ke. Tangte Rongteke arat mate labangso tovar kacheleng ke nangtum rong an arat si kacheleng iklo labangso tovar abang ke. Nelitum dak angkang isi ke lake Rongphli vet. Te voiphit tame lake Tarapung Borpung ha thaksi ha Rongpi arong sa nai Teron arong lake Tarapung Borpung ta laso tovar si cheleng ikthor. Tangte labangso atovar kaselam ke nanglitum adon si kachirung ma tangte ko mane lapuson kerapdun dun. Nelitum non undhu abang ke majok aphan nelitum kerap ini. Nelitum don mekar pen. Rongphli arat don don along pharo isi isi chirung. Lapen mane do muchar abang kecherapdun pen angbong bisi kipi ta dolo. Pen gari ghura inut banghini atum do, gari ghura ta lata chipidunlo. Lasonsi itum methang arong abang ke akenang dokok apotsi itum labang ke cheselam ikdetlo. Methang tangka pensi. Duar si Banre Timungpi pen pachini pon. Hanboka pen Birta Live apherangke Robinson Killing report. Kalang lo ik, neli ha inglong pisi phadunpo, la inglong aphan si jotpo. Ansi block asor ta ko la. Local aphan longver pusi block asor pen ta laso abena. Abena ta nangtartang la jo. Te block pen pine kerap long mane. Kelang ta abang, la banner abang nangpikang le he. Banner abang ketar ver tu pen aphan ta, la inglong aphan le vanver noi, puja lo, si dak pen inglong aphan ta long. Mathoi aphan ta dolo he. Si dak lam ke la. Me noi he noi noi ta neli dukan abang padordet. Kalang lo di. Iping ko-an alon? Sika kep mangse bok. Sika kep mangse di. Te ladak la Deithor angkang nangli kulat mate nangli dukan penang an atum nangnam abang do man. Nam abang do. Arnisi si ko-an abang nanglo? Arnisi ahut pen ke suri hini long, ahut pen ke suri hini pharo ko. Mane longle ta baro 1500 ke long. Kalang di.